Bien, je vais vous montrer là dans ce tuto comment changer un ciel également. Je sais que Jackie et Nathalie, pour le programme du troisième trimestre, vont vous montrer également comment faire. Mais je pense qu'ils n'ont pas la même méthode que la mienne, donc ce serait peut-être intéressant d'en avoir une troisième. La mienne concerne surtout du détail, enfin des sélections dans ce type d'arbre ou autre comme le tracteur, ou c'est dans lequel il y a pas mal de vide, et pour faire une sélection, c'est très très compliqué. Alors j'ai une méthode qui est très simple, elle vaut ce qu'elle vaut, vous ferez des essais si vous voulez, vous comparez avec celle de Jackie et de Nathalie, et puis vous ferez votre propre jugement. Donc pour ce faire, je vais vous montrer comment on passe déjà de Lightroom aussi à Photoshop, c'est très simple. Donc on va chercher une image qui comporte un petit peu plus d'arbres, donc j'en ai présélectionné. En voici une. Je vais passer en mode grille. Je vais aller sectionner des nuages que j'ai déjà pris en photo. Donc j'appuie et je maintiens enfoncé la touche CTRL pour faire une sélection aléatoire, et je vais prendre ce ciel bleu avec quelques nuages. Je clique dessus, la vignette est passée en surbrillance, celle du haut est restée dessus, je clique droit sur ma vignette, je fais modifier dans Photoshop CS5 tout simplement. Voilà, CS5 qui s'ouvre, les photos vont arriver, la première les arbres, et la seconde les nuages, enfin le ciel. Donc à partir de là, je fais comme je vous ai déjà montré pour incorporer les photos. Vous avez les deux vignettes en partie haute, vous cliquez dans l'onglet du haut, vous tirez vers le bas, voilà, votre fenêtre s'est raccourcie, et ça vous permet de travailler et de voir celle qui est en dessous. Vous sélectionnez l'outil déplacement, vous cliquez dans la photo du ciel et vous glissez tout simplement sur les arbres. Voilà, vous fermez le ciel, vous répondez donc puisqu'on n'a rien modifié. Vous calez votre photo du ciel à peu près comme bon vous semble. Là je vois que je suis un petit peu sur la limite de l'horizon en partie basse par rapport au gros nuage en haut. Je pense que c'est judicieux de le caler à peu près vers le bas. Voilà. Donc on a nos nuages au-dessus des arbres. On va double-cliquer dans l'arrière-plan pour enlever ce petit cadenas qui va me gêner après. Donc je double-clique. Voilà. Calque 0, je fais OK. Bon, c'est juste une astuce pour déverrouiller les arrière-plans. Vous prenez le calque du ciel, vous glissez en dessous, puisque ça va être notre fond, ça me paraît logique, sous les arbres. Donc à partir de là, on va resélectionner le calque 0. Je vais tout simplement lui demander de faire un calque de réglage pour avoir un maximum de contraste pour opérer une sélection très, très facilement. Donc je clique dans ce calque, je vais dans l'option niveau, voilà, donc il y a un calque de réglage qui s'est mis en haut, avec un masque de fusion, vous allez voir sur la portance. Je vous amène la fenêtre des niveaux qui vient d'apparaître. Je pousse le curseur, vous voyez qu'ici j'ai rien, c'est vide. Je pousse le curseur à fond dans les noirs, hein, pas avoir peur. Le blanc, pareil, vraiment à fond. Vous voyez que ça commence, c'est à la limite d'être cramé. Donc à partir de là, on a terminé. On passe maintenant à la sélection. Pour faire rien de plus simple, l'onglet sélection. Et là, vous avez un petit autre onglet qui s'appelle plage de couleurs. Vous cliquez dedans, tout simplement. Vous allez dans l'onglet, enfin dans la sélection qui se trouve ici, vous voyez, vous avez des couleurs par défaut, ton clair, ton foncé. Ton clair, je vous montre, c'est légèrement gris, c'est pas terrible. Le mieux, c'est encore la pipette. La pipette, vous cliquez dans le blanc, voilà. Vous avez une sélection qui vient de se faire. Je vous conseille de cliquer sur inverser, tout simplement. Vous faites OK. Vous avez donc un masque de fusion qui vient d'apparaître à côté des réglages. Alors ces réglages, par contre, j'aurais pu les traiter pour qu'il affecte réellement que le calque du dessous et pas le nuage, mais enfin c'est pas très très grave. Je prends le masque de fusion, je clique dedans et tout simplement je le fais glisser sur le calque inférieur. Je relâche. Voilà, on a donc notre calque qui vient de se faire. Alors vous voyez que ça fait un effet un peu cramé, c'est normal, c'est nos niveaux qui s'interfèrent dessus. Vous prenez les niveaux, vous les décochez tout simplement, et voilà. Donc rien de plus simple, vous voyez le ciel qui s'est mis derrière les arbres, qui a rempli à l'intérieur des branches, sans trop altérer nos arbres.
Hein, j'avais réglé la tolérance à 100%, ce qui est un très bon compromis. On voit les arrière-plans, donc tout c'est très très bien mis. Voilà, bah, le tuto est maintenant terminé, à vous d'essayer. À bientôt.